Etolla Allar buzurg ókkole, añí edonor sola sola ziya kemor zibonot, añárattú sola foittó keéngorí, soler keéngorí, aijja solir keéngorí. Maa de boinaindóttu fordar bútore táka foittó keéngorí, solir keéngorí. Añí edonor obosta sai, Allar buzurg ókkole Allar dorbaror mazé sókor faní felai felai kañder. آئے خاص، آئے خاصانِ رسول، وقتِ دعا ہے۔ آئے خاص، آئے خاصانِ رسول، وقتِ دعا ہے۔ امت پہ تیرے آ کے آج بھی وقت پڑا ہے۔ جو دین بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے، پردیس میں وہ آج غریب الغربا ہے۔ Allar buzurg ókkole hoódde, háire afsus, aziya musolmanor solasol ówa foittó hondilla, musolmanor biya cádir torika ówa foittó hondilla, aziya ói zargói hondilla. Musolmanor sul saile, matá saile musolman ne omusolman foriso gorí no fare. Kiyá? Musolmannattú sul háça foille nobir torikar sul háça foittó né, náki ó bazi endilla Ronaldo adde Messir matár sul háça foittó? Sul háça foille Ronaldor gua né poikamboror gua? No mato kiyá bái? Sul zodi háça fore Modina Córifor torikar gua né náki Indiyar torikar gua? Honnúa? Indiyar gua bóle ba. Indiyar torikar sul háça foribó né Modina Córifor sul háça foribó? Ó musolmanor juwan ól, fisdagottu musolman uggware matá saile foriso gorí no fare. Kiyá? Ite ó bazi sul háçedde musolmanor fua, musolmanor naitor duanot. Ite ó bazi fothú zin thaki diye, sahabaye keram ólor fothú né, náki ó bazi Messi adde Cristianor Ronaldor fothú? من تشبه بقوم فهو منهم. E musolmanor farattai musolmanor kolima fori, nobi Muhammador ummot ói, tottú zodi aziya musolmani torika gom no la, tor dhoil no laiye kore kiyamotor maçot Robbul Alomine musolmanor fúañti hácor no goribo, no goribo. Robbul Alomine tore bóle Ronaldo adde Messir fúañti hácor goribo. Har fúañti goribo de bái? Har fúañti? E musolmanor morotfuaindóttu sul háça har gua ówa foribo? Har gua? Made in Modinar gua né náki made in Indiar gua? Aziya añí eddonottú loilla zodi hoor fiñda fore, hoor ibá Rosulor torikar hoor fiñda né náki duniyar Kiristan ólor torikar hoor fiñda? Honnúa foribo? Ó ma ókkol, Hozorote Fatema rodiyallahu taala anhar fúañti jonnotot zoiya, zeéñtte duniyattú mittu boron gorér, Hozorote Ammajan Fatema rodiyallahu taala anha zeéñtte mori zargói, bazi hazoinna mori zaibói, cúamire hoódde, "Ó Ali sáb, muhabbotor cúami, añí duniyaittú mori zaibolla cómot ebbe hañsáiye fam fán lager. Añárar nobi Muhammod, añár muhabbotor abbajan, añáre Soyyidul Ambiyaye kúabot deháiye, añí deháilla bóle asórottor hazoinnar iftari, añí bóle abbajanor fúañti iftar gorídde, añáre poikambore kúabot dehár, añí ahéri zomanar, ahéri cómot, ahéri thaimot, añí muhabbotor cúami onore hoiyekkán ain wosiyot gorír. Ek nomboror mazé añár Hásan adde Husainore one ekkena goríyore, fiddíyore gúm no zaiyó, bukot bozai gúm zaiyó. Añí zeéñtte duniyaittú mori zaiyum boi, lamba cómo noóite, onottú hoctó nofan, one ekká biya gorí felaiyó. Ó Ali sáb, arekkán ahéri wosiyot óilde, añí Ali Fatemare e duniyair mazé honó balek furuc óle nodeké. Añí zette duniyaittú mori zaiyum boi, añí moijjide hotágan somazor mazé elan nogoríba, añár jonozar elan nogoríba, añár dase motor elan nogoríba. Añáre zette moijjum dinor mazé dofon nogoríba. Hotá ekka ekka hora né bicí hora bái? Ó muhabbotor bibi Fatema, محبت کے چراغوں کو جلا دے کر نہ چل جانا، محبت کے چراغوں کو جلا دے کر نہ چل جانا۔ Muhabbotor bibire, muhabbotor mulla suamiye, ó muhabbotor bibi, ahéri somor mazé tui ettór kenare sel mari zorgói. Añáttu aziya tui en buzi nofarí de hotá hodún, en ulda ulda hotá hodúnor kenare wosiyot goror. Tui morot óile tui Rosulor zerwa, tuáñr jonaza foribólla lokkó lokkó manúic ól sair óiye. Tuáñr motor mazé házir óibolla, tuáñr ekká kofon dofonor mazé córik óibolla. Endilla muhabbotor Fatema tui engorí elan nogorí, surha kella motor elan nogoittó mana goror. Yar fore murda uwar dofon kella raitta dito hoór. Hé dunor mazé ma Fatema juab der, ó muhabbotor suami, duniyair mazé añí balek óiyi de din lóti añáre honó alga furuc fuainde no deké, no deké. Añí lamba ne baçi ót gorí no fare furar zibonot. Aziya zodi añí mittú ónor fore, añáre zette háñrar mazé tuliba murda loi, ar zette motor obosta óibo, halot óibo, sairó dhakottú manúic berai dóille, añí Fatema lamba hoddúr, baitta hoddúr, ar bori zodi alga furuc fuainde ót gorí fare, añí Fatemattú yián córile honótte bordac no óibo. Háliya kiyamotor maçot añáre zodi Allah sual gore, ó Fatema, Robbul Alamine asmanottú Kuranor ayat nazel goijjil de wa, وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Allah añáre góror mazé boi táito hoilde wa, añár bori adde añár sokol surot, añár ammuara ót gorí no fare fán alga furuc fuainde. Yián añáre Allah order goijjil de, kiyamotor maçor mazé zodi añár bori ót gorí fare, yiánolla zodi añáre Allah jahannamot dile, e yiánor hotá añáttu bicí dhor lager. Etolla añár murudar mazé, jonozar mazé manúic no laibo. Hason adde Huson, tuáñra tiní zone háikka loi faro, átot loi faro, añáre ekkána gorí koborstanor mazé dofon di felaiyó ya. تو کجا وہ سنت احمد کجا، تو کجا وہ سنت احمد کجا، با محمد کیسے ظن نسبت ترا۔ Ei hísabe poikambore añí adde onor ummot boni zodi añí adde onottú za fore, e Fatema ibar héngorí soille de tolla, Allah jonnotor mazé zedún maiyafuain ól óibo, tamam jonnoti maiyafuaindor soddar óibo de íba óilde Hozrot Amma jan Fatema rodiyallahu taala anha, ziba Hozrot Ali ibne Abi Taleb rodiyallahu taala anhur bibi, ziba Hason adde Husainor ma, ziba Soyyidul Ambiya Tajdare Modina Muhammode Mustafa sallallahu alaihi wasallamor holizar tukura zerfua. Rosule formadde, o maiyafuain jahannamot zaibo, Zibáye hoor findí baade lendha óibo. Hoor findí baade ki óibo? ونساء كاسيات عاريات مميلات مائلات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها. Allar nobiye hoódde, ó maiyafuain, ziín niki hoor findí baade lendha. Muhaddisin ókkole formadde, ujuhat, toujihat ókkol bibinno asé. Ere bútore ek nombor mani óilde, yíanor mani. Hoódde hoor, endilla hoor findó na, zeddúr hoor findíle, córiyotor maf di sailé, córiyotor wozon di sailé, íbare forda goijjé hoó no zaibo. Fuain hodún mater diya. Tóile mor mere muhtaram buzurgo ar dusto, tóile maiyafua fatol hoor findíyore bútore baáre dahá zaile, hoor findí baade yó poikambore hoódde íbare lendha dóra zaibo. Ki dóra zaibo bái? Tóile ek surot fatol hooror dara íbar bútoror córilor paáçor rong adde dhok zodi hooror uottú gorí fare, e hoor íba findí baade poikambore hoódde maiyafua íbare córiyotor lendha hoó zaibo. Ki hoó zaibo bái? E hotalla marketor mazé hoor suor zodi kinto za, hoor dhañçuwa beci monga naki hána asé de íba beci monga? Honna beci monga bái? Hoor zeto fatol óibo, zeto beci hána dhoóñr óibo. Hoor íba Robbul Alominor dorbarot hoor hísabe kobul nogoríbo, kintu duniyar marketor mazé íba beci dami óibo. Héndilla fatol hoor findíle maiyafuaindóre córiyotor lebas fucak finde hoó no zaibo. Ene hoor finde de córiyot hísabe íbar lebas dóra no zaibo. Dui lomborot beci ujuhat ól asé de, beci mani ól asé de, ere bútore dui lombor mani óilde, ze hoor findíyore maiyafuar bodi gura fore, maiyafuar rong dhong gura fore, maiyafuar bodir part ongo bailla muara sokol surot luwai ra fore de hoor findí. Kintu hoor kúb beci dhañço, hoor íba findíyore thait fit zodi hoor finde, maiyafuainde thait fit hoor findíle, e maiyafuaindor gar part ókkol thait fit zodi hoor finde, maiyafuar dhuwa hottor dahá zane, dahá no za? Maiyafuar sina hottor dahá zane, maiyafuar théngor tur hottor dahá zane, dhuwa hottor dahá zane, gola hottor, sina hottor, gar de asé fottí ekkán part ore hoor findí baade yó kemrar mazé tuli loi fele fare. Dhañço hoor findo, uottú zodi ódode burhá gat diyo, burhá íba zodi keñil bandoni burhá bandi thait fit gorí bandi felaile, dhuwa tuwa gar kuwa kuwa goríyore dahá zafan gorí thait gorí hoor findíle, bura 60 bosór, 70 bosór boc óiye de bura maincór uddá deile, onor uzu suk diya fore de, engorí solon nan. Íba ó bazi zeto dhañço hoor findíbo findók, poikambore hoódde, ze hoor findí baade yó tor gar part ore guri no faros, tor gar sokol surot guri rakí no faros, e hoor in findí baade yó córiyotor mazé hoódde maiyafua íba hoor findí baade lendha. E thait fit burhá gat di di market borodde maa de boinain ól. Thait fit burhá gat di di sóori zodde maa de boinain ól. Thait fit burhá gat di di beraito zodde maa de boinain ól. Ítara ó bazi thait fit burhá gat dedde íba, noile honíkkar zerufua óibo, noile honíkkar boin óibo, noile honíkkar bibi óibo, noile honíkkar boin óibo. Noóibo ze, noóile honíkkar sañto bóin, noóile honíkkar zeçato bóin, noóile íba faijja bóin óibo, noóile imani bóin óibo, noóile obazi samazik bóin óibo, noóile íba koumi Ruáingga bóin óibo. Maiyafua íba thaitthit burhá gat di marketot zadde yían cúddor bafe dekí baade mana nogoré de óile, muhábbotor cúamiye dekí baade noruke de óile, muhábbotor zerfuare zodi nizor bafmaye noruke de óile, maiyafua íba market beraiyóre zedún furuc fuaindor nozor íbar sogór maze, éilla furuc fuaindor sogór maze maiyafua íba foribó. Poigambore formadde, "العينان تزنيان." Duniyair maze bóle sóge yó zena gorí fare. Kiyé gorí fare? Endilla bóle hane yó zena gorí fare. Nizor bóle háte yó zena gorí fare. Nizor bóle théng di yó zena gorí fare. Fare né no fare? Iín hoiyé de hone? Poigambore, Rosulor hotá, hásá né misá? Poigambor zibáre, poigamborore as-sadiqul masduq. Poigambor íba sóiccá de no, ducmon ólottú dá hásá bóli hoi mani luwa foijjé. Duniyair maze poigamborore zalem ól, mucrek ól, Yuhud adde Nasara ól, ítara duniyair maze bibinno hóraf hóraf kitabi nam ókkol dhaikké. Kessúye fol hoiyé, hoiyé né no hoó? Ar kessúye jadugor hoiyé, ar kessúye gan goiya hoiyé, cáyer no hoó? Ar kessúye kawwal hoiyé, bibinno nam hoiyé. Duniyair maze eén uggúa beçiye fua no fuça, poigamborore misá hoibolla, e zobinor foida óiye loti kiyamot foijjonto poigamborore misá hoibolla, eén beçiye uggúa aijjó fuain no fuça. Ducmonottú dá íbare ki hoó foijjé? Hásá hoó foijjé. Ei hísabe poigambore misá hotá hoiyé né hásá hotá hoiyé? Ki hoiyé bái? Tóile poigambore formadde, "العينان تزنيان." E añár ummot ól, morotfuaindor sóge zena gorí fare, maiyafuaindor sóge yó zena gorí fare. Córiyotor maze ze somosto maiyafuar uzu saibolla ejazot no de, e somosto maiyafuaindor uzu nozor don kiyór guná óibo? No mato kiyó bái? Héndilla ze somosto maiyafuaindolla morotfua zibáre neka goron nan jayez asé, ítar uzu gom kiyal di saile sagói, hóraf kiyal di saile sagói. Héndilla alga furuc fuar uzu nozor don nan maiyafua íballa kiyór guná óibo? Ó musolmanor juwan ól, tóile maiyafua zibáye talto bái, hálato bái, sasato bái, zeçato bái loi, hobazi mozar mozar miça miça hotá hoór, poigambore hoódde, "والأذنان تزنيان." Duni hane yó morotfuain adde maiyafuaindor, duni hane yó bóle zena gorí fare, hanor zena óilde alga morotfuainde, endilla alga maiyafuain loi miçar miçar hotá hoi, telifon loi hotá hoór, hane fúnon, ítarar awaz ókkol fúnon. Endilla maiyafuainde alga furucfuaindor awaz fúnon. Kiyór guná? Zenar guná. Hé musolmanor juwan ól, aziya beci asújjo befar Arkanor zobinor maze boinaindor. Ki? Alem adde amir sáb deile corma fore, gola goi fore. Kintu go bazi, haru hambul biyari aile honíkkattú corma no fore. Iti zer óiyo niki? Ó musolmanor juwan ól, morotfua óibolla zibá niki tattú saman asé, saman íba hoçé házi giyó niki? Kosmetikor duainnan loi rong borongor hotá hoi fare, atas no gore. Moloi sáfor bibi yó mate, amir sáfor bou yó mate. Bana moloi deile dud de de, amir sáb deile dud de de. Marketor maze zaile horor duainna loi, ó bazi, rongor rongor hotá hoi fare. Fare né? E musolmanor juwan ól, ítara ó bazi marketot zaibolla góttu neille de yían tulóti. Maiyafua íbar lun córe honnúa, poikambore formadde, إذا خرجت المرأة من بيتها استشرفها الشيطان، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Zeéñtte maiyafua góttu neille, hítar fisali fuañijja honnúa asé, fuañijja honnúa, cóitan, cóitan íba aññí donor dustó ne ducmon? Duniyair mazé ducmonor bútore endilla hóraf ducmon, endilla marattok ducmon. Uggúa maincé hoódde, iñót uggúa beça zoñlot hát goillé beçaiya. Ar uggúaye hoódde, eçé hottú uggúa bak tiyar óiye beçaiya. Bakkúa dahá zar, háffua zoñlot goillé dahá nozar. Dunuare dhor lade jinis ne, dhor nolade jinis? Halandora fuggúa, zoura fuggúa, iñór mazé mosídor kunot goillé ói zoñlor bútore. Dahá zar né? Eçé hottú zondul baigga uggúa tiyar óiye dahá zar. Ó bazi, eçé ki zoñlot goillé ói de háfore bicí dhor lage, náki dahá zar de zondul baiggare bicí dhor lage? Bagore dhor lage de. Ducmon dahá za de íba bicí hótora ne, luwai táa de íba bicí hótora? Ki táa de íba bicí hótora? Tóile cóitan hoódde íbare, e Bangladecór kemp 11-ot otóba kemp 10-ot, Baluhali 1-ot, eçé honikka cóitan lof faiyé, illa honó hóbor asé né? Cóitan lof faiyó né? Cóitan dahá za né? Tóile cóitan íba dahá za de ducmon ne náki luwai tái fare de ducmon? Ítattú luki tas asé, íte ó bazi bibinno bed dóri fare. Duniyair mazé ze honókkan ammuarare íte ektiyar gorí fare. Moloir bed dóriyoré meloir, moloi sábore boóñt diya foillé ustador hensong gorí fare. Hensong mani ki? Bed dóron. Hensong mani Bormá hotár mazé ki dóron? Bed dóron. Tóile cóitan íte ziyót zai yótor mazé cókol bodoli fare. Allar nobir ezzonor cókol baade duniyair ze honó mokhlukator cókol íte boni fare. Dahá za né íte? Bildingor tole góli fare né íte? Íte ó bazi en hótora network de ítar gín. Ítare zodi fatal furot meçir tole andár gua raitot, Nil doriyar mazé zodi andár gua raitor mazé, eçé ó bazi bildingor tole, íte ódode cóitan dorza torza fuk diyar mazé 10 tolar uore uçí fare né? Nofare? Ítar network endilla hora de, endilla hora de. Íte ó bazi zai nofare de zaga honikka nai. Ekmattoro zai nofare de zaga, ziyánor mazé Allar rahámotor saiya asé, yíanot zai nofare de. Ítare duniyair honó jiníce gái gorí nofare, ítare ostoro maribólla Robbul Alomine uggúa ostoro dahái diyé, Allar zikir óilde gundha ítalla boro ostoro. Ze honó Allar bonda zikir goríbou, kolma foríbou, cóitannattú dák ói foribóu. Hattú dák ói foribóu bái? Etolla kolma corif foró beggúne, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Cóitan zodi maiyafuaindor gáth asé de óile, maiyafua zodi cóitan insanolla cóitanor zal óiye de óile, e maiyafua íba góttu neeli górot aiyé foijjonto zedún furuc fuain loi hotá hoiyé, zedún marketor mazé morotfuaindor dheikká háiye, morotfuaindor gaar mazé hát bazaiyé, gaa bazaiyé, ó bazi har sina bazer, har keil bazer, har ki bazer fattá nai marketot. Aziya ó bazi aññí ar donor maadde boinaindor 7 bosór goto noóite 8 lombor bosóror bútore, ó bazi, eéngorí kimoti forda markete markete zodi eéngorí besi féle, Robbul Alomine aññí ar donore zodi háilla foóru torcú Allah zodi rahám gorí zobinot zaibólla toufik de, bazare bazare neille de maadde boinain ól inore Ar motta muúmikká górot golai kuiththái fariyúm né hoó zai? Fariyúm né bái? E musolmanor juwan ól, dimokrasi kanune hoódde dhoilla, Allar kanune hoódde ar dhoilla. Eçé aññí edde onolla dimokrasi kanunor ki dawot beci, Kiristanor dawot beci né náki imanor dawot beci? Kiyór dawot beci ó bái? Aziya zodi Kiristanor dawot beci no óito, e Arkanor juwan ól, Arkanor mozlum ól, soseton bái adde bondú ól, aziya Bangladecor zobinot aibar age 100 bosór, 70 bosór zibon giyói de, ínor mazé Ruáingga koumor mazé dui lombor uggúa honó nam accíl né hoó zai? Accíl né? Ruáingga uttoror dóinor, Busidong, Rasidong, Fukkulor, Fosingkulor, ino bazi beggún ek kolima manoiya, ek nobi manoiya, ek dórmo manoiya, ek koum accíl, uggúa firka accíl. Aziya boro afsusor hotá, 7 bosór goto ói baade 8 lomboror matár mazé Kiristanor dawot zodi bec no óito, aziya bazi notún uggúa koum uiththé de fúinno né, zibá bazi Ruáingga Kiristan uggúa social media lot faiyó né hoó zai? Ó Arkanor juwan ól, gúñça dec ekkánor manúicoré zodi Filistinor dhoil, Gazzar dhoil, Israile 1 lak, 1.5 lak, 70,000, 50,000 mari felaiyé de yián beci boro no, boro no. Islam dórmoré bad diyóre arekkán dórmo zonnan lokkó lokkó manúic cóhid goijjé de yáttun aró boro ya. Aziya 200-300 femili foijjonto bútore bútore Kiristan ókkole dawot di mehénnot goríyore aziya añárar koumor bútore dusára uggúa koumor nam ógiyé goi, zibák Ruáingga Kiristan bóli hoó. Ó Arkanor juwan ól, cánti hána mitinot bibinno zaga ólor mazé góre góre maa boinain loi gul gorí gorí mitin sole né no sole? Eçé ó bazi kiyór dawot sole hoi faro né? Nari adde furucor soman odhikaror dawot sole. Añára zodi decót zaibolla bebosta no gorí, Robbul Alomine hál gorí no dile, añáráre zodi decitta banai no nizaile, añáráttu agor dhoil gulam hísabe za foille Arkanor zobinot, añárar ó bái háir óibo né, náki añárálla beci andár óibo? Ki óibo bái? 70 bosór zulum háiyi de añára zalem ólor. Ó bazi, muúmikká zodi ar motta zulumor tole za foré, añára ar motta aibólla, hailla foru aibar zen mouka failam, muúmikká ar motta dái aibólla mouka faiyum né ekká hoó zai? Decót zai no faille, zaibar surot foida no óile, honó koumor murubbi ólottu acá yó gorá no zaile, Robbul Alomin naraz zodi óile, e Robbul Alomine hál gorí no dile añárallar rasta óibar asé né ekká hoó zai? Asé né bái? Ei hísabe ehón ze zenar market gorom ói giyé, keme keme, bazare bazare, aññí adde onor góre góre, ó bazi, aziya engori zena hórs ói giyói, zenar market gorom ói giyói, suk zena, muk zena, hanor zena, demagor zena, kolobor zena, theng zena, óite óite ó bazi bastob zena. Ken bastob zena? Mobail nelonor dara ek góror mazé tinnúa juwan maiyafua táile houwa loi der? Tinnúa loi no der? Mobail tinnúa der né no der? Tóile maiyafuare mobail donor dara aziya ó bazi íbaye hálato bái, sasato bái loi mobailor mazé hotá hoór né no hoór? Bidecót, Indiyat, Malaysiat, Thailandot, Australiat, Amerika, Kanada, rong nombor, asól nombor loi hotá hoór né no hoór? No hoór né ki ó bái? E Arkanor juwan ól, ze somosto maa boinaindóre bidiyo mobail ei di felaiyó, bidiyo mobail lagai diyó, íba loi talto báille hotá hoite hoite, bidecóttu rong nombor loi hotá hoite hoite, Ite bazi hotá hoódde yíanolla, ite bafmaré bazar diya félaiyé, thiañ diya félaiyé. Ze maiyafuar loi lenda gujja hotá hoór, maiyafua íballa ite birana ói giyé goi. 1 bosór, 2 bosór rong dombor loi hotá hoi, góror mazé ma bafor sola solar dhoilla. Kiyá? Bideci ki asé? Thela asé. Bideci thelalla. Ó bazi, tor maiyafuare de alga furucfuare neka sára 2-3 bosór hotá huar diyós, video call loi, audio call loi. Diye né no de? No de? E musolmanor jowan ól, ítattu zette galor hof adde, sogor hof maijjó óiye. Ar eddin etorottú betor óiye mottor, nombor gua belek lesot diye. No de? Hotodin baade ar uggúa lot fai, íte ó bazi galor hof adde, sogor hof íbar loi marer. Maiyafuar loi 3 bosór hotá hoilde eçé, 2000 foijjonto fothú lenda gujja íte dola goijjé. Ítar loi hotá bondó gorí di, midilingor gan uggúa dúa diyóre, maiyafua íbar fothú adde eilla video ókkol lenda adde gujja social midiyar mazé sári diye. E musolmanor jowan ól, sári donor dara, aziya tui zerfuare mobail diyóre lagai donor dara, alga furucfuar loi 3 bosór hotá hoiye, hoiye né no hoó? Zedún hotá hoiye, ín suab óiye né guná óiye? Tóile bafe hoi fare né no fare? Baf maiye hoi fari, bor báiye hoi fari, moloi zamai bonai asé de báiye hoi fari, amir sáb, mastor beggúne hoi fari baade, maiyafuare 3 bosór foijjonto oboido hazot lagai di, e maiyafuar loi engori zenar guná goijjé de, tóile maiyafua ki gaga goijjé, naki baf ma dui duarot duizon soóñtaiyóre zerfuare zena gorat diyé de? Kiyá? Hítaró góror mazé bazar háibolla, maiyafuare lenda gujja, uitalla tui engori kini besi félaiyós. Ítattu mone hoódde engori sar, ebbar uidda gorí sar, ebbar gúriyóre sar, ar matta bazi audio loi sar, video loi sar, raitot sar, dinot sar, ziyán bazi saite saite ítar hom moijjé ar, tar foddin íta ar uggúa loi lain diye, tor maiyafuare social midiyat lokkó lokkó manúic ólor bazaror mazé tor izzotor neilam diye. Tóile 3 bosór baf ma hoi fari, mana no goré de óile, añára aijjó hóraf óiyi, hóraf óiyi. Zerfua thiañlla buli, baf ma dunizon dui duarot tái, alga furucfuain lagai di, zena gorat di ga besedde, héddur bura óiyi né hone aijjó? Saite no óiyi fán lager. Tóile ze cómosto murubbi ól, ze cómosto gór ólot endilla alga furucfuain loi lagai di, audio video call 3-4 bosór lagai di, taró thiañ loi bazar hoór. Híte loi maiyafuare duarot boói dai baf maiye soói diyóre zena gorat diye de híte loi. Ki bec kom óibo naki borabor óibo? Fáisala onora goró sai. Ki óibo re bái? E musolmanor jowan ól, ín biyaram hontú aiccé? Beporodare, porodare kontrol no goronor dara. Kiyóre no goronor dara bái? Poroda kontrol no goronor dara. Allah hoiyé de górot boói táibolla, marketot di beçaibolla no hoó. Zette demokresi ain loiyóre marketot di beçaiyós, sóorit di beçaiyós. E jowan ól, duniyair mazé fúinno né hoi no fari. Añárar Ruáingga kemottú manúic ókkol tiyai tiyai mailla de asé sóori gorédde maiyafuain ólore. Bicibbar, cukkurbare, cóni, roibare, ziínor mazé sóori bondó asé, iínor mazé thennin ot loi za forer buli hoi. Koksa Bazaror mazé, boding ólor mazé, 10,000 di beci maiyafuare raiddor zena lagai di, beinna 2000 di di zuñrai diyedde hoi faronne. آئے خاصۂ خاصان رسول وقت دعا ہے، امت پہ تیرے آ کے آج بھی وقت پڑا ہے۔ جو دین بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے، پردیسوں میں وہ آج غریب bul gurabaye. Ó bái, añára aziya Arkanor zobin hárai, éçe decór mazé ostoro maille zan zaito óide, foran nan zaito óide, kintu beimane maijje de óile kolima-ola buli hoó. Añárare zodi beimane cóhid goré, kolima foijjí de yíanolla Robbul Alaminor dorbaror mazé añára cóhid óiyum. Misá né hásá? Tóile decór mazé foranor dhor loi, foran nan basaibólla, añára zaga yíanot, iman basaibólla, de forda basaibólla aiccí de zaga yíanot. Ó Arkanor maa boinain ól, seton táki fúnodde maat de hálol, juwan ól, murubbi ól, soseton bái bondú ól. Decór mazé foranor dhor accíl de, Bangladecór kemor mazé imanor dhor óiye de hoi faro né? Iman yían óilde kolima foijjí de íba óilde la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Kolma ibá ki? Añára e deci né náki añára akérotor bacinda asól? Añárar yián asól dec né nokoli dec? Yián ki ó bazi essáitta dec náki gerantiola dec? Tóile añárar asóli están yián né náki okulor gán? Yián né náki akérotor gán? Tóile yián zodi ek akérotor asóli zaga no dóile, yiánottú aijja noóile háilla, háilla noóile foru, foru noóile toru, eke bade digor. Eçé ó bazi tái faijjum né zagói foribó hosái. یہاں ہم سب مسافر ہیں، وہی آخر ٹھکانہ ہے۔ یہاں ہم سب مسافر ہیں، وہی آخر ٹھکانہ ہے۔ کوئی آگے روانہ ہے، کوئی پیچھے روانہ ہے۔ Aijja ezzon, háilla ezzon, ailla aññí, aijja aññí, háilla tuñí, foru uba, eke bade digor zagói foribó né no foribó? Tóile e decór manúic uggúa entú umra goittó giyé. Tóile decóitta manúic uggúa Tarawang zodi umra goittó saá, íbattú hoán ziníc lage? Bidecór mazé Tarawang zodi keri zin gorá foré, keri tuwak gorá foré, sófor gorá foré, íbattú diyán ziníc lage. Ek nombor fasfut laibo, dui nombor viza laibo. Ki laibo de bái? Tóile fasfut ar de viza diniyán loi umra goittó giyé manúic íba Romzanot, Cawal macót aái zaibar cómot, íbare zodi foñtottú viza ar de fasfuttá loi félaiye de óile, íta bazi umra goijjé buli hoó, earfottú pelenot uiththó dibo né, náki dóri óri ziyól di félaibo hosái? Kiyá? Hítattú zodi e decót aá foredde óile, ek nomboror mazé fasfut laibo, dui nomboror mazé viza laibo. Fasfut ar de viza no táile zettór manúic óibo goi, manúic íba ó bazi, íba earfotot dóra hái zaiboi. Íba hoçé dóra háibo re bái? Earfotot dóra háibo. Ó musolmanor juwanor, Robbul Alomine aññí ar donor yián zodi asóli dec no, tóile Bangali manúic uggúa umra giyé de yián, Bangladec yián asóli dec íbar, íba tóile umrat giyé de Saudi Arob yián asóli dec né náki musafirir dec? Tóile íbattú aá foille earfotot ki dahá foribó? Ki dahá foribó? E musolmanor juwan ól, zibá niki añára touhidor kolima foijjí, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Kolima íbar mazé, añára zibá kolima foijjí, íbar mazé yó akérotor diyán ziníc asé. Hoán ziníc ó bái? La ilaha illallah. Íba óilde bóle fasfut. Aññí ar donor viza óilde Muhammadur Rasulullah. Fasfut táile earfotottú neilto dibo né? Ítattú bazaiyóre viza laibo. Ki laibo bái? Yá yó Allah hoódde, ó añár ummot ól, añár gozobor teta hoódde, añár bonda adde bondi ól. Añí Allah Robbul Alomin loi didar ówa foillé, añár asóli decót a foillé, tuáñrattú fañs fúçar de bizar din yián laibo. Fañs fúça háli asé, fañs fúça asé, kintu ere zodi decór embasir zodi sain no foré de óile, bizar mazé zodi tiket zodi ó bazi, ibar mazé cil no foré de óile, ó bazi bana fañs fúça táile ham no óibo, ere zin zin lage ín beggún tá foribo. Yá yó Allah hoódde ahérittu, قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Ó nobi, tuáñr ummot ólore tuñí hoói do, hoói do, añí Allar loi muhábbotor somporko gorí, jonnotot zodi girós bana forer, e girós ibá bointe ek nomboror mazé kolimar fañs fúça laibo hoó, dui nomboror mazé fañs fúçor tolottú tuñí nobir cil moór laibo buli hoó. Tuñí nobir sunnotor ettebar tiket tá foribo. Sunnot nobir zodi ettebar tiket no táke, kolima corif foillé yó biza sára, biza loiyóre tuñí fañs fúça loilla airport fare no fariba. Bizar fúañti ki laibo? Tuáñttu fañs fúçor fúañti bazi Muhammadur Rosulullar biza laibo buli hoó. E biza de fañs fúça ibá addan fotor mazé añí adde onottú hári loibolla, añí adde onottú sulai loibolla. Duniyair mazé beci beci pelain soler de ere bútore. Ek nomboror mazé Yuhud Nasarar pelain, dui nomboror mazé coitanor pelain, tin nomboror mazé zedún Allah no manoiya, kolima no mane, kolima no fore, beiman zedún asé, beggún óilde fañs fúçar de biza ibá hári loiya dhaháit. Tóile ze obosta óiye, añárattú fotor mazé zodi honó Allah no gorók, 27 bosór muúmikká dui ek bosór tá foillé, eçé ó bazi foranor dhor óiye de no, fañs fúçar de biza uá hári loibar dhor óiye. Hári loiyé de ítara no né, ki ói giyói de ehón? Ruáingga Kiristan ói giyói de, musolmanor juwan ól. Zettá bazi airportot zaiyum, añárar airport honnán? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن القبر أول منزل من منازل الآخرة، فمن نجا منه فما بعده أيسر منه، ومن لم ينج منه فما بعده أشد منه. Koboror yót zai zodi iman sára, Mog farar Mog moijjé fán, Samma farar Samma moijjé fán, Hindu adde Borgua moijjé fán mora fore. Bazi airportot zen fañs no táile ziyól hára fore. Robbul Alominor dorbarot zaibar age beggúnor agor foila gáñthi óilde kobor. Koboror mazé zodi imanor fañs, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Íba zodi dahái no fari, añárattú koboror mazé jonnotor bagan no óibo. Íba ó bazi jahannamor gára boniyóre ziyól hára foribo. E ziyól háçaibolla añárar mein hoilla óilde somazor hali hoilla, maiyafuain, yián beci boro bicál doulot musolmanolla, yián buzí fari Kiristan óle. Añárare, ó bazi, edún hédmotor lebel di maa bóinaindóre marketot nelaibolla ziyán felain gorér, yiánor mazé tará kamiyab óiye fán lage né fel giyé fán lage? Fel giyé de. Fel zaile házar házar maa adde bóinain ól aziya marketot ói faittó né. Lokkó lokkó maa bóinain ól 10,000 tiañ di sóorilla besa zai faittó né. Faittó né bái? Allah mora ar onoráre nizor maa bóinaindóre kontrol gorí. Ó báiyain, maa bóinain zena gorí, maa bóinain marketot noóli, Hítara gaga jahannamot zaibo de no. Goru soraibólla ailla raáile, goru íbaye zodi, ailla íbaye zodi, goruye zodi oforor dán háile, girósso zaró dán háiye íta aiyóre goru no baijja, ailla baijja de. Hare baijja de bái? Ailla hono dán háiye né? Ailla hono keti háiye né? Ailla hono tiara báinge né? Hóde háiye de kiyólla hoi faro né? Ailla fúar sora hóraf óiye de, goruye ki hái faijje de? Hétolla fiça hone há de? Yá yó juwanol, aññí edde onor maa bóinain. Iín marketot neeli faijje de né náki añára neelibólla cúzuk diyí de? Aññí edde onor sora zuitó óito, aziya marketot zai no faittó. Bazar goittó zai no faittó, elle belle cómoi haçai no faittó, talto bái, hálato bái, sañto báiyor loi telifón gorí nizor izzotor nilam, mobail loi social media mazé sári nizor zibon maçal gorí no faittó. Allah mora ar onoráre nizor maa bóinaindóre kontrol goríbolla, fordar cóhid rakí, iman amol loi duniyaittú zai faribólla Allah beggúnore toufik dan gorouk. Allahumma amin. Diyán hotá hoitó sailam de, kintu ekkán hoiyóre céc ói giyé de eriya. Allah toufik dile arek din mouka óile hoiyúm. Allah hoilam de hoó mutabek añáre yó amol goríbolla, onoráre yó fúna mutabek amol goríbolla Allah duní fatire beggúnore toufik dan gorouk. Allahumma amin. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.